Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los qhia ib lub program yam li ib lub khaj txiav video nyob rau xov tooj. Tej zaum nej cov neeg kuj tau siv tau pom lawm tab sis mas tej zaum qee tus tsis tau paub. Tau paub los los tham los txiv na, ces los kuv coj peb mus neb nam ib lub peb mus xyaum txiav video hauv xov tooj na, xyaum txiav video hauv xov tooj tso rau YouTube na, khwv nyiaj hauv YouTube na. Tab sis plaws nej mus rau ntawm lub Play Store na, mus ntawm lub Play Store no, ces los mus ntaus rau no, los mus tshawb lub npe hais tias KineMaster, lub npe ntawm no hu KineMaster no na. KineMaster lub liab liab ntawm no na, lub liab ntawm no. Nej tau rau ces yog no ces tiv taab yom. Tab sis plaws tiv taab tso thiaj siv tau na, tiv taab tso. Nyob lab, tiv taab KineMaster. Tiv taab KineMaster peb yuav mus txiav video hauv YouTube, hauv xov tooj ces mus tso YouTube na. Yooj yim xwb na, video no na, lub khaj no mas txiav video tau yooj yim heev li na. Lub sij hawm thaum peb download tau lawm ces nws zoo li no na, ces pawj yam download tag ces pawj nam xaiv na, mus rau qhov tias pawj nam xaiv. Pawj nam xaiv ces nws yuav tawm thoob nab tas los li no no na. No ces peb cov muab liaj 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 kom dhau xwb yom. Ces lwm pab, nej tawm li no los ces peb txhob xom cai txhob mus tau lwm qhov txog li na. Peb los mus rau qhov peb muab nws tua kiag pov tseg yom, peb muab lub mem tua saum no, peb mus tau rau lub mem tua saum no xwb. Ces nws tau li no ntag na. Nws tau los li no lawm ces koj los mus nkag rau hauv lub nruab nrab no na, lub muaj tau me npua, lub nws muaj qhov txaij txaij na, nkag rau hauv no. Ces qhov no yog qhov yus lwaj hais tias nws ua lub nab tab zoo li cas. Ces kuv neb no rau nej, yog tias nej yuav thaij nej qhov khiv ntawd nej thaij lub xov tooj sawv ntsug ces nej los qhov nruab nrab, yog nej thaij lub xov tooj tom toj ces nej los qhov xub thawj tom sab laug no na. Xus mus tias peb mus rau qhov, peb mus render los peb yuav export nws yuav tawm li ntawd yom. Ces peb nyob nej xwb na, yog tias nej daim clip ntawd thaij lub xov tooj sawv ntsug ces nej qhov nruab nrab, yog tias nej daim clip ntawd nej thaij lub xov tooj tom toj ces nej qhov tom xub thawj tom no na. Ces nws tawm li no yom. Tawm li no ces ua vib thi xub ntej tshaj plaws ces nej yuav tsum tau rub video yog rub duab los rau yom. Mus rau qhov saum no na, qhov no tias media na, qhov zoo li daim phim saum no na, ntawm lub liaj liaj kheej kheej saum toj zog qhov tias media no na. Mus rau qhov media no ces mus xaiv yom, mus xaiv nej cov duab na, xaiv nej cov duab seb nyob qhov twg. Xaiv duab. Taus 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 rau ces cia li mais thwj ces laij xwb na. Ces muab no ces mus xaiv nkauj yom. Xaiv nkauj yog qhov tus kheej mais pheej ntawm no na, xaiv nkauj na. Qhov no xaiv duab na, xaiv duab tag ces xaiv nkauj. Xaiv nkauj yog tus qhov kheej mais pheej rau sab xis no yog audio na. Rau qhov xaiv nkauj ces nws muaj pheej yom, muaj pheej, qhov pheej no ces yog qhov yog cov pheej nyob rau koj tus, koj lub xov tooj no. Qhov no tias pheej npas thwm no cov suab koj npas thwm. SFX asset no yog tej niag pheej hauv no xwb tab sis yus tsis tau mus deej los ces tsis tau muaj na. Ces kuv neb nam rau nej yom, pais deej cov pheej los kom los na. Nej ua li no ces nej yuav pom nws muaj tias deej pheej, cov pheej no nws free. ต้อนรับสู่ KineMaster ดาวน์โหลด asset หลัก สนิท KineMaster ของคุณโดยเฉพาะทำเพื่อ tau rau qhov tias ตกลง xwb na, ตกลง tham tau. Ces nws yuav pais, nws yuav pais pom, nkag mus rau cov pheej na, nkag mus rau cov nkauj ntau ntau, cov xiam nkauj xiam free. Cov no nws tsis muaj li qhab xis na, cov nkauj no na, nws xam maj coj mus tso rau YouTube rau hais tias tsis muaj li qhab xis na. Ywj siab. Tau download lawm, cov no na, nej xam maj faj tau hais tias nej mloog tias txoj twg nej nyiam yom, nej mam li download. Txoj twg nej tsis nyiam nej tsis download los tau, ywj siab ywj ntsws yom. Cov no mas ua, yog tias txoj twg nws muaj qhov tias premium no mas txoj no mas nws download tsis laib os. Ho txoj nws tawm zoo yom, cov nws tsis muaj lo lus li tias premium no thiaj download laib xwb na. Mloog thiaj yuav pom nyiam yom. Ntej download thiaj pom nyiam. Txoj no nrov tsis zoo tsis nyiam ces tsis au. Txoj tshiab, txoj tshiab no li yuav pom nyiam. Yog tias txoj yuav nyiam lawm ces yuav mus taum rau qhov tias download xwb na. Summer Plus. Yog tias txoj no koj nyiam lawm lauj no ces tau qhov tias download. Download. Ces mus rau txoj tshiab, mus xaiv rau txoj tshiab, ces koj nyiam txoj twg. Txoj twg suab nrov zoo, txoj twg yus ntxim li yuav tau siv ces mam li download coj mus rau tom lub khaj ces thaum yuav siv ces yuav siv kiag xwb no na. Yooj yim xwb tsis nyuaj li na. Thaum koj download laib ces nws hais tias tiv taab lawm no na, tias tiv taab lawm rau koj. Qhov no yog uas tiv taab cov suab na, tiv taab. Qhov no yog tiv taab uas cov suab nkauj. Ho ntawm qhov tiv taab cov suab nkauj no ces nej yuav pom na, nej yuav pom hais tias nws muaj ib qho hais tias sound effect hauv qab no. Ntawm no nws yuav pom ib qho tias sound effect. Cov sound effect no mas nws yog cov suab uas nws los xwm na, nws cov suab los xwm, nws cov suab taj laus los cov suab nws lus lus nws los xwm na. Tso rau nej mloog yom. Cov twg yog premium ces cov ntawd yuav download tsis tau no, cov no nws muaj, nws download yuav lawv them nyiaj na, ces cov twg nws tsis muaj premium ces yus thiaj li download. Li qhov no nws yog, tau rau nej mloog yom, nws yog suab effect na, effect ces yog suab xwm na yom. Cov suab xwm rau yus. Xwm cai ces nws tau qhov tau download. Nws tau qhov tau download. Qhov no yog download suab na, qhov no na. Qhov no download suab. Ho qhov hauv qab no los yeej ib yam nkaus thiab, hauv qab no suab thiab hauv qab no. Ces dhau qhov no yom, dhau qhov no lawm ces vib thi yuav muab txoj nkauj coj mus rau rau hauv yus, muab txoj nkauj coj mus rau rau hauv yus daim video yus txiav na. Ces li no na, thaum koj mus taus txoj nkauj yom, koj mus taus txoj nkauj yom, txoj nkauj nws dawb dawb no na, koj mus taus rau txoj nkauj ces nws nrov kiag thiab nws li no. Ces koj mus taus rau qhov me npuaj na, koj mus taus rau qhov me npuaj, koj mus taus rau qhov me npuaj liab liab, npuaj liab ces nws txoj nkauj tshwm los no lawm yom. Ces vib thi siv na, vib thi siv ces uas txoj nkauj no yom, txoj nkauj no nws ntev ntev no yom, ces koj muaj peev xwm txiav kom luv tau, koj muaj peev xwm rub ntev rub luv tau na, koj tib taum lawm xwb na, koj tib taum nws dag dag no yom, ces koj, txawm tias qhov no nws dhau no xwb, koj lwaj ntiv tes lwaj xwb no. Yog tias nws dav dhau ces koj nyob qhov naj ntawm koj lub koob ntawm qhov no koj muaj peev xwm muab koj ob tug ntiv tes nyob qhov naj yom, nyob qhov naj saib rau tej no tau na, nyob qhov naj, ob tug ntiv tes taum nyob mus nyob los, nyob loj nyob me na. Ces txoj nkauj no xwb mus ces lub sij hawm no txoj nkauj no nws ntev dhau los yom, koj mus taum rau tom qhov sab xis ntawm txoj nkauj no es ntawm qhov lub moo daj daj no taum rau tom no yom. Koj taum rau no ces nws yeej ua rau koj, ces koj mam li muab nws swb kiag los na, swb kiag, taum qhab ces swb kiag los na. Ua tau txhua yam yom, taum qhab swb kiag los, kom txog ces tso laiv yom. Muaj peev xwm nyob ua loj ua me na. Tab sis qhov no, ho yog tias koj xav laj txoj nkauj no kom nws swb mus tom ub tom no ces koj taum qhab rau txoj nkauj xwb na. Koj taum qhab rau txoj nkauj ces laj na, koj taum qhab rau txoj nkauj ces laj xwb yom. Koj nws txoj nkauj no ho luv zog thiab koj taum rau txoj nkauj, koj tib taum rau txoj nkauj kiag xwb, kom nws pom kiag, kom nws pom kiag zoo li no xwb na. Koj tib taum kom nws pom kiag zoo li no ces koj mus rov qab taum rau qhov no, sab xis no ces koj laj, laj ces nws pheej no tuaj xwb na. Qhov no yog qhab toom pwb tham na. Qhab toom pwb tham ces koj taum no tag lawm ces koj nco ntsoov mus tiv mais thwj rau saum cov saum no thiaj li npas thwm os. Lub npas thwm, lub npas thwm dawb dawb nyob rau ces kaum sab xis muaj qhov vaj vooj mais thwj saum no na, npas thwm na. Teg ces laj yom, ces sim seb puas tau laj, sim seb xav mloog yog qhov ntawd no na, qhov review, qhov tus tso ntawd no na. No xwb na. Ok yom, li no yom, no yog qhab toom xub xub thawj na, phwb tham tshaj plaws na. No yog phwb tham, no yog phwb tham ntawm qhov yuav rub video los rub nkauj los rub duab los no xwb na. Qhov no yog phwb tham xwb. Ces uas toj pais yom, toj pais kuv mam li los qhia txog uas kev yuav siv na, yuav siv li cas, yuav pav xiam li cas, yuav sau ntawv rau li cas yom, yuav ua, yuav tso effect rau nkauj li cas li, muaj txhua yam na. Ces uas kuv mam li los neb naj rau nej dua lwm daim clip na. Yog tias leej twg ho xom cai li cas thiab no los ho pab kos like kos tiv tam kuv thiab yom. Kos like kos tiv tam kuv thiab es kuv mam li los tso rau nej, mam li los qhia nej na, hais txog vib thi siv lub KineMaster no txiav duab na, txiav video tso YouTube na tau nyiaj zoo yom. Li ntawd xwb, ua tsaug rau nej sawv daws. Yog tias leej twg ho paub lawm los kuj thov zam txim na, yog tias leej twg tsis tau paub los peb los saib los kawm qhov no kuj pab tau peb thiab yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib sawv daws na.